Macabalis is coming. Dukot, pag ano ko sapat sa pasarin sa goal, gano'n mo lang sa kutin mo lang sa board. Abando kalaban. Nice. Sayang point sa bando ah. Jolo, ay, sayang. Jordan rebound. Abando. Eh, lumabas. Macaballs. Abelio. Abelio. Nice. 1 point lang. Ano? Nice. One, two. Jordan. Nice boarding. Yung mga tira. Kahit malakas panigurado. Harden. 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 Nice Harden. Turnover. 2-3. Jerome. Abando, 2 points. Nag-hesitate pa siya. Nag-hesitate pa. Don't hesitate, man. Tira mo lang. John Wick. Jordan. Jordan. Ay. Good, good, good. May tubig na? Bello, Abelio. Jordan. Nice. Pumasok eh. Tingnan mo muna yung bola, papasok. Tawagang foul. The new rules of NBA. Jordan. Onboarding. For all. Sana all. Macaballs. Jan, 2 points Jan. Bagang ay. Tumabas. Supremo. Harden. Hingin mo Jay, bigay yan Jay.
Tira, Supremo. 2 points, Supremo. Ay, sayang. Makabales. Tatlo pala isa. Hey. Score on. 5-4. Nice steal. Jolo. Parang anak ko Jolo ah. Sakit. Ibibit Jolo. 5-4 pa rin. Score. Jordan. Sana all. All 5. Jan, 2 points. Ay, sayang. Nice. 5-6. Abelio. Nice. Nice step. 7-5. Jordan. Oi! Oi! Nice! Yun. Yun ang hinihintay ko ah. Yun ang hinihintay ko ah. Highlight. Abando. Downtown. The exhibition man. Aywa. Aywa, nice steal. Macabales. John Wick. On. Sana all. Jordan. Ingat siya. Tutuyo. Sino nagano? Si Nico. Tokayo mo. Ito. Nico. Macabales. Macabales again. Nice. 8-7. Diretso Craig. Dilo kong game. Sana all. 8 all. Umiwas pa ako. Oo, sakit yun. Jolo. 2 taon. Makabol sila. Nico sila. Alfonso. Alfonso. Macabales.
Points! Nice! Move! Sayang. Mga court to court ah. Jordan. Ah. Sintas nyo, ano, talian nyo ng maigi. Yung parang tali ng baka. Eight all. Harden. Abando 2 points. John with the round. Makaballs. Makaballs. Yun! Yung mga Matindi. Ed. Mga exhibition na. Another one. Oh, dalawa. Tatlo isa. Tatlo isa, oy. Tatlo isa, hindi yun inubante. Lamang sila. Makaballs. John Wick. Nice. Jam! Kan nirelease mo, counter foul. Makabales. Jam! Nice. Change flavor. Change flavor. Parang hindi lang nauuwaw ah. Step yan. Dalawa. Makabales, exhibition. Ay, kulang. Baba. Harden. James Harden. Nice. Kalusot. 9-0. Jolo. Jam shot Jolo. Yan, tira. Yuy, sayang. Pulang dyan konti. Makabales. Jolo. Turn around, Jolo. Zero 9. Tira, 2 points. Jordan. Nice. Sana all. Nice. Ano yun?
One, Chino. Makaballs. Nice. Nice. Oy. Oy. Abando. Nah, mag-MVP na si Abando dito. Jordan. Jolo, kulang Jolo. Naguyod. Jordan! Nice. Pinalaro ka ni Jordan. Amtaw. Pinalaro ka. Three zero. Oy! Unexpected, man. Hindi nakatingin, wag pasahan. Diba? Harden, baka makano na yan. Maka-game na. Alfonso. 4-0. Sigurado na yan. Tam-tam. Outside. Grabe. Ang energy ng batang to ah. Abando! Eh! Ayaw siguro pag hindi tres ah. Alfonso! Rebound tam-tam. You know ringless. Nice block. Nice, Abando, 2 points. Abando pa rin. 6-0. Makaballs. Makaballs, wala pa rin. Harden, 2 points. Harden. Pagod na, pagod na. Tam, 3 points, Tam. Jolo. Nice, good, good. Jolo, turn around, Jolo. Jan. Yun o. Ay, sayang mababa. Sayang mababa. Nice, Steve. Makaballs, 2 points. Rebound, Harden. Alfonso. Alfonso. 70. 7-0.
Tam-tam. Nice, tam-tam. Yun, no? Yun, no? Nice technique. Alfonso, Jordan, Alfonso again. Dalawang beses yung nakuha. Kaso ano to, sagot. Harden. Harden. Nice, 2 points. Oh, internal. Warning. Parang okay si ako na. Third quarter. Okay si Spurs. Pagtalon ko, talunan kami ng intro. Luwa ko yung hula. Tumalsik siya. Ganun niya yung sipa niya. Ganun yung pagsak ko. Layas. Gas ko natin na nito. Masakit na. 1-0. Yun, tumama na. Kanina na tumama ha. Tumama na. Bakit tuloy? Pasok na. Game ball. Din sa masulot sa negro sa kanina. Thanks for watching and subscribe.